Vers l'infini et au-delà. La célèbre phrase de Buzz l'éclair, au-delà de son humour, pose un vrai problème philosophique et même, je dirais, un problème métaphysique, ainsi qu'une contradiction apparente. En effet, s'il y a un infini, c'est-à-dire une dimension sans fin, sans limite, alors comment pourrait exister un au-delà de cet infini ? D'emblée, la question est vertigineuse. Elle nous met dans un état d'ivresse et de transe. Et c'est pour cette raison que la philosophie ne suffit pas à elle seule à traiter cette question. Il lui faut son compagnon, le roc. Cet au-delà de l'infini a été vu dès l'aube de la philosophie. Anaximandre voit dans l'apeiron l'origine, le principe de toute chose. L'apeiron est l'illimité, l'indéfini, l'indéterminé, un principe inaccessible pour nous, mais qui doit bien exister, puisqu'il faut une origine à l'univers et à notre propre existence. C'est pour aller au-delà de l'infini que nous cherchons, avec nos esprits, avec des fusées, avec des films de science-fiction ou encore avec de la musique, et en particulier de la musique rock. Schopenhauer disait de la musique qu'elle est une manière inconsciente de philosopher. Je cite, « un exercice métaphysique inconscient ». L'infini est au fond un concept que nous maîtrisons, contrairement à l'au-delà. En effet, en philosophie, l'infini, c'est ce qui n'a pas de limite, et en nombre, et en taille. En mathématiques, vers l'infini est un outil qui s'écrit ainsi, et qu'on peut faire sans s'arrêter, au fond. En théologie, l'infini peut être l'infini de Dieu infiniment puissant. En sciences physiques, on parlera de l'infiniment petit et de l'infiniment grand. Bref, notre concept d'infini ne peut par définition être fermé sur lui-même. Il lui faut cet au-delà de l'infini. Nous avons besoin de l'inconnu et du dépaysement. Alors, ce soir, je vous propose un voyage, non pas intersidéral, mais interphilosophico-musical, une navigation entre la philosophie et le rock, et ce, dans 4 dimensions. La famosa frase di Buzz Lightyear, personaggio immaginario di Toy Story, oltre la sua ironia, pone un vero problema filosofico e anche metafisico, il tutto condito da un'apparente contraddizione. Se c'è un infinito, cioè una dimensione senza fine, senza limiti, allora come potrebbe esistere un al di là di questo infinito? Di primo acchito, la domanda dà le vertigini, ci mette in uno stato di ebbrezza e in uno stato di trance. È per questo motivo che la filosofia non basta per dare una risposta, gli serve il suo compagno, il rock. Questo al di là dell'infinito è stato visto già all'alba della filosofia. Anaximandro vede nell'apeiron l'origine, il principio delle cose. L'apeiron è l'illimitato, l'indefinito, l'indeterminato, un principio inaccessibile per noi, ma che deve pure esistere poiché serve un'origine all'universo e alla nostra esistenza. È per andare oltre l'infinito che cerchiamo con le nostre menti, con delle astronavi, con dei film di fantascienza o ancora con della musica. Schopenhauer dice che la musica è un modo inconscio di filosofare, un esercizio metafisico inconsapevole. L'infinito è un concetto che noi gestiamo. In filosofia è ciò che non ha limiti né in numero né in dimensioni. In matematica, verso l'infinito, è uno strumento che si descrive con il mostrare. In teologia, l'infinito è Dio infinitamente potente. In fisica, l'infinito è l'infinitamente piccolo e l'infinitamente grande. Il nostro concetto di infinito non può chiudersi in se stesso, ha bisogno dell'aldilà dell'infinito. Abbiamo bisogno dell'ignoto, di essere spaesati. Allora vi propongo un viaggio all'interno del mondo filosofico-musicale, una navigazione tra filosofia e rock.
Tutto ciò in 4 dimensioni. Premier décollage imminent vers l'infiniment grand, vers les espaces infinis avec David Bowie et Blaise Pascal. Primo decollo verso l'infinitamente grande, verso gli spazi infiniti con David Bowie e Blaise Pascal. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Commencing countdown, engines on. Take ignition and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. Already mailed the grade, and the peppers want to know we shall be aware. Now it's time to leave the capsule if you dare. This is Major Tom to ground control. I'm stepping through the door, and I'm floating on a most peculiar way, and the stars look very different today. For here am I sitting in a tin can, for planet Earth is blue, and nothing I can do. So I'm past 100,000 miles. I'm feeling very still, and I think my spaceship knows where you go. Tell my wife I love her very much. She knows. Ground control to Major Tom. Your secret's down. There's nothing wrong. Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear? Am I floating on a tin can? Far above the moon. Planet Earth is blue, and there's nothing I can do. Go and see my love.
La célèbre phrase de Jacques Mayol, dans le film de Luc Besson, Le Grand Bleu, exprime la tentation de l'au-delà, de l'infini, le désir de l'indéfini. Cette tendance suppose une frontière à traverser, celle de la mort. Cette mort, le philosophe Blaise Pascal s'en méfie. En effet, il écrit dans ses pensées, je cite, « Le silence éternel de ces espaces infinis m'effraie ». C'est toute la misère de la condition humaine que cette phrase énonce, c'est-à-dire le tiraillement entre notre finitude, d'un côté, et d'un autre côté, le concept de l'infini qui est en nous. En revanche, le silence éternel de ces espaces infinis n'effraie pas du tout Major Tom. La chanson de David Bowie se construit sur deux pôles. D'un côté, Ground Control représente la science, la technique, la société, les médias, la presse, la finitude du terrestre. Et d'un autre côté, Major Tom symbolise le céleste. Aller voir au-delà est irrésistible autant qu'irréversible, c'est-à-dire mortel. Nous retrouverons le crâne de Major Tom dans une tenue de cosmonaute longtemps après, dans le clip du dernier titre de Bowie, Black Star, où il est dit « I'm not a pop star, I'm a black star ». Une étoile éteinte, mais dont la lumière continue à se diffuser vers nous aujourd'hui. Nella canzone Spesso di te, Stranezza spaziale, Go and see my love, vai e vedi il mio amore, la famosa frase di Jacques Mayol nel film di Besson, Le Grand Bleu, esprime la tentazione dell'aldilà, dell'infinito, del desiderio dell'infinito. Ciò suppone una frontiera da attraversare, quella della morte. Pascal diffida di questa morte, infatti scrive nelle Pensées: il silenzio eterno di questi spazi infiniti mi spaventa. Questa è tutta la miseria della condizione umana, cioè il nostro essere indecisi tra la nostra finitezza, da un lato, e dall'altro il concetto dell'infinito che è in noi. Bisogna dire che il silenzio eterno di questi spazi infiniti non spaventa il Major Tom. La canzone si basa su due poli. Da un lato, Ground Control rappresenta la scienza, la tecnica, la società, i media, la finitezza terrestre. Dall'altro, Major Tom simboleggia il celeste. Andare a vedere l'aldilà è irresistibile e altrettanto irreversibile, cioè mortale. Ritroveremo il cranio del Major Tom travestito da cosmonauta tanto tempo dopo nel video dell'ultima canzone di Bowie, Black Star, dove dice: non sono una pop star, sono una star di colore, una stella spenta ma la cui luce continua a diffondersi verso di noi oggi. En fait, l'idée de l'infini n'est pas exactement une idée futuriste, car comme le dit souvent Patti Smith en concert, le futur, c'est maintenant. Et même le futur, c'était avant. Deuxième décollage avec U2 et Platon vers l'infini du mythe, et plus précisément vers l'infini du mythe universel et intemporel de l'amour. Secondo decollo, con U2 e Platone verso l'infinito del mito e più precisamente verso l'infinito del mito universale e senza tempo dell'amore. Canzone One. Is it getting better? Or do you feel the same? Will it make it if you're on you now? You got someone to blame. You say one love, one life, when it's one need in the night. One love, we get to share it. Leave your baby if you don't
care for it. Did I disappoint you or leave a bad taste in your mouth? You act like you never had love, and you want me to go without. Well, it's too late tonight to drag the past out into the light. We're one, but we're not the same. We get to carry each other, carry each other. Have you come here for forgiveness? Have you come to rail the date? Have you come here to play Jesus? Two papers in your hand. Did I ask too much? All night long. You gave me something, now it's all I got. We're one, but we're not the same. We hurt each other, then do it again. You say love is the temple, love is the higher love. Love is the temple, love is the higher love. You ask me to enter, and then you make me crawl. And I can keep all what I got, 'cause all you got is her. One love, one one love, love, one life. God, you do what you show. One life with each other. Sisters, brothers, one lamb, but we now say we get to carry each other, carry each other. Le mythe, en fait, n'est pas un infini vers le passé ou un retour en arrière, mais plutôt un infini de l'intemporalité originelle. Platon, dans son livre Le Banquet, raconte le mythe de l'androgyne par la voix d'Aristophane. À l'origine, les êtres étaient sphériques, avec 2 visages, 2 ventres, 4 jambes, 4 bras, 2 sexes, etc. Mais leur témérité a fait que Zeus les a coupés en 2. Et alors, depuis, chacun recherche sa moitié perdue. Dans ce mythe antique, l'amour mythique, céleste et idéal de Platon, est redescendu sur Terre dans la chanson de U2. Ne faire qu'un, ma moitié, mon alter ego, dit-on dans le langage courant imagé. Mais redescendu sur Terre, l'amour absolu, infini, le reste-t-il ? En fait, Bono répond indirectement à Platon en 3 temps. Premier temps, la chanson dit « Nous sommes un, mais nous ne sommes pas le même ». C'est là la chute de l'amour dans le temporel, alternance de fusion amoureuse et de distance de l'autre, fragilité de l'humain. Deuxième temps, Bono fait une résolution dans un amour infini. L'amour fraternel, spirituel, religieux. L'amour passe de
Eros à Agapé. Love is a temple, love is the idol. Sisters, brothers, carry each other. Prenons soin les uns des autres. Troisième moment, cet amour infiniment fraternel doit revenir en premier lieu à celui ou à celle qu'on aime. Un mito non è un infinito verso il passato, un ritorno indietro, ma un infinito della temporalità originale. Platone, nel suo libro Il banchetto, racconta il mito dell'androgino attraverso le parole di Aristofane. All'origine gli esseri avevano la forma delle sfere, 2 visi, 2 pance, 4 gambe, 4 braccia, 2 sessi. Ma Zeus li tagliò in 2, quindi ognuno cerca la metà che ha perso. Da allora l'amore mitico, celestiale e ideale di Platone è ridisceso sulla terra nella canzone degli U2. Essere tutt'uno, la mia metà, il mio alter ego, si dice comunemente. Ridisceso sulla terra, l'amore assoluto, l'infinito, resta? Risposta di Bonneau, in 3 tempi. Primo tempo. Noi siamo tutt'uno, ma non siamo gli stessi. È la caduta dell'amore nel tempo, alternanza di fusione amorosa e di distanza, dall'altro fragilità dell'umano. Tempo 2. Risoluzione in un amore infinito, l'amore fraterno, spirituale e religioso. L'amore passa da Eros ad Agape. L'amore è un tempio, l'amore è una legge superiore. Sister brothers, fratelli e sorelle, carry each other, sostenersi l'un l'altro. Terzo tempo, questo amore infinitamente fraterno deve essere dato prima di tutto a colui o colei che si ama. Et Dieu dans tout cela? Est-il infiniment grand, infiniment bon? Et s'il existe, si Dieu existe, alors l'au-delà existe-t-il aussi forcément? L'au-delà de l'infini apparaît dès lors comme une promesse. Troisième décollage avec Bob Dylan. Mais vers où? Le paradis ou l'enfer? E Dio in tutto ciò è infinitamente grande, è buono? E se esiste, l'aldilà esiste necessariamente? L'aldilà dell'infinito appare pertanto come una promessa. Terzo decollo con Bob Dylan. Ma verso dove? Il paradiso o l'inferno? Take this bed from me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking heaven's door. Knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Mama put my guns on the ground. I can't shoot them anymore. That cold black cloud is coming down. I feel I'm knocking heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door.
knock, knock, knocking on heaven's door. Cette chanson de Bob Dylan se trouve dans le film Pat Garrett and Billy the Kid. En gros, c'est l'histoire d'un gars qui en tue un autre avec un revolver. Pour aller vite. Puisque Dylan est un prix Nobel de littérature et que dans la littérature il y a la philosophie, Bob Dylan n'a pas besoin d'un philosophe à ses côtés. Dans cette chanson, c'est la culpabilité du tueur qui envoie mentalement ce dernier dans la dimension de l'infini. Il n'y a plus d'espoir dans le monde fini. Je cite, « Il fait sombre pour voir quelque chose. Il y a un nuage froid et noir qui recouvre le monde. Il faut aussi renoncer aux biens matériels qui font du mal. Je cite, « Mettre les armes au sol. » Le tueur va-t-il aller en enfer pour l'éternité ou un passage au purgatoire avec une durée définie? Bizarrement, l'autre vie serait au-delà des portes du paradis, dans la chanson. Nous nous attendions plutôt à l'enfer, à un highway to hell avec des Hell's Bells, plutôt qu'un stairway to heaven. Mais le texte dit, je cite, « J'ai la sensation de frapper à la porte du paradis, et non, en réalité, je frappe à la porte du paradis. Illusion du paradis. » Et la porte en question est celle de la perception tronquée. Derrière cette porte, c'est bien l'enfer pour toujours. Alors au fond, que signifie ce rituel où l'on frappe à la porte 3 fois pour entrer? Knock, knock, knock. Mystère. Nella canzone Knocking on Heaven's Door, bussando alla porta del paradiso, questa canzone si trova nel film Pat Garrett and Billy the Kid. È la storia di un tizio che uccide un altro tizio con una pistola. Poiché Dylan è un premio Nobel della letteratura, non c'è bisogno di un filosofo accanto a lui. In questa canzone è la colpevolezza dell'omicida che manda mentalmente quest'ultimo nella dimensione dell'infinito. Non c'è più speranza in questo mondo. Cito, fa troppo buio per vedere qualcosa. Cito, una nuvola fredda e nera ricopre il mondo. Bisogna rinunciare ai beni materiali che fanno del male, abbassare le armi a terra. L'omicida andrà all'inferno per l'eternità o passerà in purgatorio per una durata definita? Stranamente, l'altra vita sarebbe al di là delle porte del paradiso. Vi aspettavamo all'inferno. Il testo dice: ho la sensazione di bussare alla porta del paradiso. E no, in realtà io busso alla porta del paradiso, illusione del paradiso. La porta in questione è quella della percezione troncata. Dietro è l'inferno per sempre. Allora, cosa significa questo rituale dove si bussa alla porta 3 volte per entrare? Toc, toc, toc. È un mystère. Le 4e et dernier voyage sera une échappatoire. Parmi les portes de la perception, il y a notamment celle du psychédélisme, là où, étymologiquement, notre âme, psyché, qui était noyée dans ses problèmes métaphysiques, se dénoue, se délie, en grec, déloun. Ô psychédélie, s'exclamait Gilles Deleuze, le père de la pop philosophie à tous. La psychédélie, c'est quand les pores de la conscience se dilatent et s'ouvrent à de nouvelles infinités. Je vous rassure, nous allons rester dans la légalité et
Pour finir en musique, nous allons chanter ce vin français qui envoie nos consciences jusqu'aux étoiles, le champagne. Nous terminerons ce rock and philo sous le ciel étoilé de Civitanova Alta par la chanson d'Oasis Champagne Supernova in the Sky. Complétons alors pour finir les propos de Buzz l'éclair. Vers l'infini, l'ivresse du champagne, et au-delà, cette supernova au-dessus de nous. Il quarto decollo sarà una scappatoia. Tra le porte della percezione c'è quella della psichedelia, lì dove etimologicamente la nostra anima, la psiche, che era annegata nei suoi problemi metafisici, si snoda. «Oh psichedelie!» esclamava Deleuze, padre della pop filosofia di tutti noi. La psichedelia è quando i pori della coscienza si dilatano e si aprono a delle nuove infinità. Vi rassicuro, restiamo nella legalità e per chiudere in musica canteremo questo vino francese che manda le nostre coscienze fino alle stelle, le champagne. Chiuderemo questo rock and roll philo sotto il cielo stellato di Civitanova Alta con la canzone degli Oasi, Champagne Supernova in the Sky. Completiamo il discorso di Buzz Lightyear verso l'infinito, l'ebbrezza dello champagne e l'aldilà. Questo supernova sopra di noi. How many special people change? How many lie on the living strange? Where you getting high? Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. Where we getting high? Someday you will find me company the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday you will find me company the landslide in a champagne supernova in the sky. Wake up down on the hall, every dream she never die. While till the world out from your eyes. Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. Why will we getting higher? Someday you will find me company the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday we will find me company the landslide in a champagne supernova. Cause people believe they're gonna get away from the summer. But you and I live and die on the world, spinning around, don't know why. How many special people change? How many lie on the living strange? While you're getting higher. Slowly walking down the hall, faster than a cannonball. While we're getting higher. Someday you will find me company the landslide in a champagne supernova in the sky. Someday you will find me company the landslide in a champagne supernova in the sky.
supernova in the sky of Civitanova. Marita.